PMGSY Atoverpi Langbung Langter ng Mandet Aphita KAAC pen Kethek Longle Chekrong det. Numati constituency laben Soching Dingta constituency ke parlopon araratum ke dam ke bang Atoverpi jak dingkluye pipen kachisong pon Atoverpi nang piik pon ng chipu kachisong pen ajok ke dam tang 2018 to 19 ningkan hud PMGSY scheme pen lokso tok biarong pen theri basa dong hap lapen thedong Atoverpi kilometer 16.174 km Atoverpi iponde de pinon ningkan pli antapling pelang sitame tuwar ke bak ng mansi Langbung Langter Mandet Aphita KAAC hinpen bangso Atoverpi ke Longle Chekrong det pisi nilitum perengke pen durta ng palengpon labangso PMGSY Atoverpi pining aningkan pli arta anpleng pon pelang bon sitame labangso Atoverpi hakupen ke do Anglong lok ke do Karbi aradatum ke dam ke bang Atoverpi towar nang nam igda psi labangso Atoverpi along si son korea tum arlong ti pho chimit mi pinpen labangso towar pensi kaiti ke dam ke bang ka chela duna chok towar bang thang no pon etlo labangso Atoverpi phong phong ra tum pen chung ripon de Aphita son korea tum karjulong le Chekrong pondet si towar abang misen mesemar pon pe lapen non bar la por nang lelote arbe ke janga por hu labangso Atoverpi Langbung Langter cheman pon si hawar arada tum hichi ke bang lapen ke so ke chelanga hem ke bang anparta Loka Charlie ariso ijang atum ke dam ke bang ke joy ki jikali si non bang ki kisung ke chetong tunang po labangso Atoverpi PMGSY Atoverpi kali det si non bang ke Langbung Langter Atoverpi nang Mandet lo labangso Atoverpi putak pila po labangso Atoverpi has otonomas council long pen ke johang nang picit lo hat lok sorong pen hat herbasaan dipipin johang pen nang kilo kita menon bang ke stun kuariat duko ka joy ni towar bang ke pelang nulap lo non bang ke rat numa apkang gisu ana senon bang ke gisu ni hari ni namta di mania kang lem belo to mane roglap non bang ke council mana ko chon ni to mane ko son mala towar ke ipon klak ma ke ma itu mratu bang ke sung pro kita towar bang ke akapre ka to ke avelo lam chalo तुम kita mkicheleng to wati kisu ki unita lasi dang bom lo eno mang ke ekdom bhari bhari dampar awet ki ong susu boli ekdom bhari bhari puchong sit pon po to war bang pin lo kela so to war ke estimate pen si suilong chorji ikano ke au bhar awet side 11 ne contractor puteng te 11 ton pen adri supply ni to ikano mang ke 32 42 ton ang si supply palace ko non ke ave pin lo ru rai lo itu mrata tung to war long lo pu ning cherong nak lo cetak kalian lo, nasi tumangke cukup bom tala kori kel ma cukup bom tanang, tu masih NE dan yar masih apa dalo, cipu tu cip hongrong tiga kok, tu milan ini gari tenam ta tong dak la rumah bepin lo, siksak mangke non tak kisu pun ini ciwan tunggu war hen las non dak, tu mi ke bahari karbang, non dak or ema pusing lang lo, sekarang mangke or lo taming han ke ni si pokok start Longle pucuk nak.